Sewot banget mah ya, RW. Apa-apa kudu jaga kebersihan. Kemarin bini gua mau masak air, kudu dicuci dulu airnya. Hah, biar bersih katanya. Ada aja RW. Kalau bukan pimpinannya, gua lawan gua. Waduh, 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 waduh. Waduh, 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 waduh. Wadah, waduh, wadah, waduh. Kagak tahu orang puyeng apa ya? Lu kerja tuh keliling, kayak gue ngontrol lingkungan. Nongkrong baik. Kalau nongkrong ngapain gua nongkrong? Ngapain gua keliling? Lagi kecil, Wah, ini orang yang namanya nggak bersyukur di dalam keimanan dan ketakwaan. Takwaan. Lu mau duit tambahan? Gak mau. Kebetulan on. Besok 17 Agustus ada lomba puisi. Lomba puisi. Bisa nggak puisi lu? Hadiahnya gede gak? Hadiahnya gede. Wah, puisi mah gua tahu, gua bisa. Bener. Lu tahu Brevit? Tahu, tahu. Madonna? Ya. Bang, puisi siapa yang ngajarin? Brad Pitt sama Madonna itu penyanyi. Ngapa jadi puisi? Sekarang dia jadi penyanyi. Waktu kecil dia lomba puisi tingkat kelurahan. Gue yang ngajarin. Kita duet couple. Gue yang nyanyi, Iya. Lu yang nyanyi, gue yang puisi. Coba, ya. Semangat kemerdekaan. Oke. Oke. Hadiah gede. Hadiahnya gede. Main gue namain Ntar gue. bagi dua. Iya. 50-50. Oke. Gue 70, lu 30. Tak ada. Berapa? 50-50. Ada gue gocap-gocap. Gue. Itu 50-50. Iya. Udah, gue nyanyi ya. Iya. Dari Sabang sampai Merauke, Dari Sabang sampai Merauke. Berjajar pulau-pulau. Berjajar pulau-pulau. Halo, Mak. Halo, Mak. Iya, bentar lagi lagi tugas. Iya, bentar lagi tugas. Eh, bye, bye. Berhenti, bye. Eh, bye, bye, berhenti, bye. Bye. Mak gua telepon nih. Mak gue nelpon nih. Bye. Lu buka telepon, bye. Bye, bye. Lu buka telepon, bye. Iya, Mak, sebentar, Mak. Iya, sebentar, Mak. Ini mak gua telepon, ngapa jadi puisi sih? Mak gua telepon. Lu ngomong botak, lu ngomong botak. Gue mah buru buru puisi, puisi lu ngomong mulu. Bukan puisi. Lu nggak tahu kan nadanya mak gua telepon. Hah. Bukan mak gue air mati tuh. Innalillah. Handphonenya. Handphonenya mati. Ah, udah lah. Boleh puyeng juga. Udah lu sana ngontrak. Ngapa kayak duduk-duduk? Lu ngobrol. Ya sama gue itu keliling. Dia berdua nih. Sama berdua lah. Udah lu jalan duluan. Ayo. Mana? Biar ada gini deh. Nah. Biar kita nggak sama-sama duduk. Iya. Baru kita bawa keliling. Ayo. Berhenti. Tenet, Gerak. tenet, tenet, tenet. Berhenti. Tenet, tenet, Gerak. tenet, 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 tenet. Ayo. Berhenti, bye. Lagi enak nanggung. Eh, aku ternoda dong. Lu ternoda. Lu nggak jelas sih jadi komandan. Berhenti, berhenti, gerak, gerak. Salah mulu gue. Ya emang lu salah sih nih. Jadi jadi komandan. Ngacok lu mah ngomongnya. Gerak. Gerak. Bye. Zaman Sudirman, bye. Gua tahu bahasa Sani nggak begitu-gitu banget. Ya ngerti orang-orang ngerti dong. Bahasa umum. Gua bingung bahasa apa. Ganti, gue ganti. Iya. Set, gerak. Tangane medengkreng setengah. Itu apaan? Lu tadi katanya pakai bahasa Sandi, lu gak ngerti, ini bahasa yang umum nih. Cuma dengerin gua nggak ngerti, bye. Begini. Iya. Tangane bar medengkreng gari mudun. Cuma sampai lagi gua nggak ngerti. Pengangkatan kanan turun. Oh gitu. Iya. Sikile ngadeg jejeg maju setengah langkah bae aja ado-ado kok gari balik maneh. A E A E A E A E cendol cendol dawet. Malah gua makin puyeng, bye. Koman Bisa nggak sih? Lagi gua nggak ngerti bahasanya. Jagrak iya. Yang lain dong ah. Berhitung Mulai. satu. Apa jadi dua? Lu kagak usah pakai mulai. Iya. Berhitung, mulai. Ayo. Belum hitung, belum hitung. Iya. Ntar gue satu lagi gua. Oke, ayo. Berhitung, mulai, ayo. Kemana? Au, ah, gelap. Bisa hitung, bisa. Iya. Ah. Hah? Tongkatnya satu aja. Dia mau kemana, Bang? Jadi hantu di kampung lain. Ada komandan ngambek. Baik, tunggu gua dong. RW, Apa? Ini senjata Hansip ganti kek, jangan tongkat begini doang. Emang udah standarnya dari kelurahan begitu. Standar, ada satu standar miring. Emang motor. Ini masih ganti ke tongkat. Mau diganti dengan apa? Beceng, beceng. Masa kalau misalnya penjahat rampok pakai beceng, pakai celurit, pakai golok, pakai gini, habis kita penggal kepala kita. Beceng, tahu nggak? Itu harus ada surat-suratnya. Surat. Lah iyalah, Di bang nulis berapa susahnya sih, Pak RW? Tanah aja ada suratnya. Lah iya kan ngerti itu mah. Ah, jadi gimana ini? Ya itu terserah nanti. Jadi pakai tongkat aja nih. Ya itu tongkat 20 mau 30 juga masih bisa. Eh buset, mau nabun pakai tongkat banyak-banyak. Udah seneng, nih Pak RW asal Pak RW tahu nih. Nah, Kalau Hansip difasilitasi sama beceng, maling pada takut sama Hansip. Wih, Tahu nggak kenapa? Kagak tahu, Pak RW. Nah, kalau polisi nih nembak maling pakai senapan tuh pakai beceng, ngeker pala ya kena pala, Wih, ngeker betis kena betis. Betul. Tapi kalau Hansip nih ngeker betis pasti kena pala, makanya maling pada takut. Hai, itu sih Hansip gile. Eh, bukan gile, kenapa takut? Oni Pak RW, Pak RW, Oni, Oni Berarti Pak gua RW. kenapa? Girang amat, Bayu. Girang orang takut banget sedih. Girang Pak RW bagaimana sih? Kenapa nih? Kebakaran. Astagfirullahaladzim. Rumah Bayu kebakaran. Bukan rumah saya, kalau rumah saya mah saya di sono benerin, makanya saya kemari. Lagi lu ngapain kesini? Bukan diurusin Pak RW ya? Makanya. Ibu kemarin mau ngasih tahu, Lah, ngasih tahu siapa? Ngasih tahu Pak RW, itu yang kebakaran rumah Pak RW. Waduh, kasihan. Hah? Rumah Pak RW? Weh.